Ok. Assalamu alaikum. Añí tuáñrar Rohingyar bái, Ni San Lwin. Aijja ehón hotá hoóidde, duniyar mazé sabse boro ekkán court óiye dé, yián óiye dé International Court of Justice, in Sambottú óiye dé, Sambottú hotá hoóidde. Añí bútore accílam, uore thalar mazé bekkún 1 góntar uore bekkún fúinni. Toi aijja ekkán ki óile, añára 40 bosóror uore óiyi, añáráre Bormaye marer, dórer, niyalai der, wafes aner, in gorédde in. Ei duk, eto boro crime gorédde yiánor zoriya duniyaye nizam mari tákil. Aijja ekkán duniyar sabse boro court ottu ekkán endilla ekkán decision diyé dé, yiánolla añárattu hámaká kúci gorá foribó. Yián ekkán añára fura 40 bosóror uore first time faiyí dé. Dilor mazé kúci yó lager, sukór faní yó foitto mone hoó. Tarfore yó aijja court ottu hoiyé dé ki hoilé, ere añáráre sámme ar mari no faribélla, zedukkún zulum ókkol gorér fottí din. Hono añáráre, aijja 2017 mazé, 2016 mazé, 2012 mazé endilla, kuare, cót de cót din, ek zagar mazé mari 10-15 házar mari félaiyé dé endilla no. Ekzonoró da gar mazé át no bazaibélla, uggúa protect añáráre zendilla aijja Europe mazé ekzon ekzon maincóre area citizen óin ók no ók, bekkúnoré protection di raikké government e. Endilla protection dibálla court ottu order diyé, Bormattu hámaká Rohingya asé dé íinoré endilla protection diya foribó en hoiyóre order diyé. Ar Bormar mazé ziín military ókkol asé, ar police ókkol asé, íine honó Rohingyare attack no goríbálla, genocidal act ókkol, zendilla genocide mazé definition or mazé asé, endilla mara dóra no goríbálla, yián ekkán order diyé. Ar ekkán óiye dé ki hoilé, ze añáráre 2016-17 mazé gór ókkol báñgi, giya zola diyé, manúic ókkol mari félaiyé, boro boro gañra ókkol mazé manúic ókkol garai raikké, endilla ókkol, ki hoilé, sabut ókkol asé dé íinoré, honó giya, ki hoilé, giya ere bulldozer mariyóre fara ókkol saf gorí féler, endilla saf no goríbálla yián ekkán order diyé. Ar ekkán óile ki hoilé, ki ki gorédde íinoré, aijja lóti 4 macor bútore, Bormar government ottu, giyaré ki hoilé court ore giya diya foribó, report diya foribó. Baade fottí 6 macor mazé zetodin case ibá finalize no, case ibá finalize óibolla homor mazé 3 bosór, 4 bosór, 6 bosór, baade abar 12 bosór ó lagito fare, yián Allaye zane. Lekin zetodin case yián no furai, etodin fottí 6 macor mazé giyattu, giya Bormattu ere court or mazé zana foribó, Gambiyattu yó comment loiyóre zana foribó, yián aijja giya faisala goijjé. Ere Gambiyattu sówan cis maijjé dé ere aijja sairgán félai diyé. Yián óiye dé añárálla ekkán bodda victory. Yián óiye dé Rohingyar fura history mazé aijja first time añára añárálla insaf magi dé ere insafor yián ekkán part ekkán faiyí dé yá. Yiánolla añáráttu Allar hañsé cúkuriya nuwás ó fora foribó, Allaré cúkuriya yó gora foribó, baade añáráttu aró dua gora foribó dé, final giyar mazé, last or mazé, añára hámaká, incállah, yiánor mazé fura case ore ziti faribán, incállah, tuáñra bekkún dua goró, dúri riji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, incállah. BBC, BBC. Honnán accé de? Te añára zagi.